Dak ke view point lo, guys. Ini ke Bangladesh dei yo. Bangladesh. Meghalaya ahavar along kopi pi ahan si kelong ma, nangliphan paklang pon lapo dei. Nelitum hini abang phinu kecho. Pu bang thomang ke. Athor kecho. Ong nelitum thelu ponpo. Lake achar ta bonai melo ha. So what is up, guys? Welcome back to the brand new vlog. So kardom don atum, pini pulothot nangtum pen chetong thu long apot neli ning arong pik anlo. Lasi pini pulothot neli Karbi pen vlog selam thi, semar thulo. Athe kedamtang neli video ke-upload pen nangtum ko-an ne kachinghon nangpidun, mane kanghon nangpidun, views nangkapa-ongdun. Lapen neli ning sampiklo, guys. Lasi pini pulothot ta nangtum aphan Karbi pen vlogs nangvanpi thulo. To pini nelitum habit an han kiri damji, mehek, tara, mane kedo aling lo nelitum kevanji. Lasi nanglang bomnon. Kopi pi ahan si nelitum kevanji ma, nangpaklang ponpo. Non nelitum kedamji lake Bangladesh a-border arai an. Mate Bangladesh a-view ta nangtum aphan nangpaklang ta thek. Jongsi le pute, jongsi lele pute nangtum aphan nelitum pipi ma kelo, kiri nangpaklang pon lapo dei. Lasi video along lang bomnon, guys. Parsi kedamtang neli video ke-upload pen Meghalaya First Karbi Vlog pu video along nangtum kanghon nangpipiklo, nangkelangdun pen neli video. Lapen neli ning sampiklo, guys. Lapen subscriber ta longlo la maso a-video kesemar pen. Lasi pini ta pulothot nangtum aphan nangvanpi thulo Karbi pen video. So don atum, lahenlo yo, Lotus amir. Lahenlo Lotus amir, koson pu ne Karbi pen ke. Lahenlo Lotus. So lalo guys yo, nelitum bang pho do non kedam. Pini arni ta sopik. Lasi phutup nangchekup chok si neli kevanglo. Lapen habit hai kelut ta phutup do pute aduk bona chat chat ta ephu along nangrorelo, lasi isi safety mate protection aphan chevanlo. Meghalaya ahavar along kopi pi ahan si kelong ma, nangtum aphan paklang pon lapo dei. Tara ta do, dungkek ta do, han kangjang ta do. Video along nanglang do. Dolaplo. Damai. Share pinai. Henru ta dolo. Subscribe nai. Lapen nangtum, subscribe, subscribe. Nangtum a-favorite ahan, kopi ahan ma, neliphan nang comment noi. Neli nangpaklang thupo dei. So don atum lang tha yo. Lake Bangla keche atum nangkanghu akove asai dei la lake. Lalo border kedo atum ke lalo kephodun ke yo. Kove hai le chu-edun ta chonghulap, chonghulap. Lason sai dei le nangkelut nangji ke ingnam arlo. Tovar lang dei nai, guys. Tovar na chun bot lo. Lake India asor lake vanglelo lake. India asor ke lake inut banghini si vang vang chot. Athe lake Bangladesh a-border na arai an. Lasi lake Bangladesh keche atum. Lasi atovar amena tovar asonsi chepandetlo lake. Pu-an ahavar ta aphrang ke Karbi atum asai dei lo. Non ke Karbi atum abang ke chijor lap abang ke. Meghalaya Karbi atum, Meghalaya Karbi atum abang ke non abang ke khali long ke. Aphrang ke Karbi adim ta dei lo pu-an ta. Non abang che chijor lap ma adhek abang ke pu nang, Karbi Anglong vanglo. Pu ke kepho aju sai dei lo, ingnam kepho sai dei lo. Pini a-vlogs ke lake adventure pikji. Athe nelitum inglong karluji. Dong si keherji. Lasi adventure pikji pini ke. Ingnam arlo kelutji, kepho arlo. Athe kelutji. Lapi an. Non malom ke nangtum aphan rong a-vlogs mate ingnam a-vlogs si nangtum aphan nangvanpi bomlo. Athe neli nahok ta dam longledet. Town along bithe dam longle. Town along damte video samar pi bompo. Nangvanpi bompo ajat ta. Dei. Kelak ong. Babu abang ke kesang thu de na. Tang ni dim la do. Pun tang. Kelak ong. So don atum, hu lake Bangladesh lo. Dak pen mang zoom la-an pu ngore depo. Lapen lake border, Bangladesh border aserok lo ke. India aserok lo. Meghalaya border aserok lo ke dei. Lapen non dak pen dambompo. Lapen are an jongsi damlong pute nanglitum aphan nangpakangpo. Wah, don don bingung ni. Nini ya ni. Brand. Nini te lekhai mun em tu te lepai tu hi mo sai krem. So don atum, serok are an le te. Neli an video semar long ode de ithai. Lam ningtin long ode de ithai. Ati BSF atum keton dokok lasi. Thelu athe longlok lo, thelu arong longlok lo non. Likbomlo. Thelu kelik ho longlok lo non ke. Ya, isi lo. Nanglitum theklongle, theklongle. Bang nelitum thelu ponpo. Lake achar ta bonai melo ha. Lapen non kelak ong jo kesang thulo. Athe helo pik dun tum kevang. Lapen non asap dam chet lake. Serok kali lo. Border serok kali lo. Tum non pamu kali kahan thor thelu. Dak chu kanglang. Chu det si aku dampo. Chuche aphrang. Neli bang anche arlo lasi phinu chuan thini vet. Lasi bangso phinu chudet dei. Ko iphan da ko. Chui mang ta. Chui ko. Kele lele, kele lele, kele. Laso phinu lo yo. Amen da koson ne, phinu jon phinu, ding. Phinu lep do si pu, lep thom lake, phinu lep thom. Phinu jon ding. Lasi non chulang dei. Bang. Nang neli hem pen si chevan lo. Nelitum hini bang phinu cho. Pu bang thom bang ke. Hathor kecho. La chudet lo pulote. Khudam po kiri han kiri. Memang kan neli pai thelu chun pu dei. Ya pun dari ko dam thang ini ko tak. Bang. Dok le. Lang ke chon ding lo. La chudet te lang jun noi. Bong ni bong thom ding yang tu. Dok kan kangsam. Beri ang sele mai ti bele. Non nelitum dobom lake Bangladesh border arai lo dei. Arai ma lo. Kilometer 1 bang ta avelo. Dam de. Thelu arong la ta. Dak ke view point lo, guys. Hu lake Bangladesh le yo. Bangladesh. Bako lang me ko. Plain di ko jana. Plain sa ide lo Bangladesh. Non nelitum border aserok athak pensi nelitum dambom. Asap aber her chet lake. Apar ke surok kali lo. Tapi napun kedam ahi lo. BSF keton dopik lo si apun kedam ahi lo, guys. So don atum non bang ke langkang ik ong lo mat langin lang. So non bang lang, lang jun tang lo. Lapen ebor rumu chot lo non ke. Lapen don atum dak bang ok isi din theklong lo, non ok isi lang asap bang. Nang tha guys yo. Ok isi lo yo. Ok dum ha ma ok. Oke, chung chung mana? Le, ok, ok, ok. Oke, ok. Kevang ke mehek nangkiri si kevang. Por ke thangta longle. Hane kok ta long lang nang ke. Kopi han nang pon bone. Mehek kiri athain ta. Dala yo. Balisora aroi adong lo. Hello. Aphrang phrang ke mehek dopik pu. Non ke kopi pune ave. Kevi ong pune koson pune. Mehek anta ave lap lo yo. Ha ha. Oh, kumen ar. Nonke ingnam arlo si kevang lo. Ingnam arlo nanglo chok pen ta. Thangna dah nang lang. Hande po. Itu. Hana mal ta. Kopi hande re, hande po. Ekdom pini a-vlogs ke adventure pik lo guys. Ekdom dangerous. Habit arlo. Habit arlo kopi pi long done enta chinine pin lo. Mandan teman tedet lo. So don atum angbong angbong pen nelitum adim an chele thurok lo yo. Nelitum akum nelitum an chele thurok lo. Lasi la-an ingnam kethe ajo nelitum kaphuri. Mehek. Ekok bat longji ma pu. Longle. Anke pulo, kalau yang punya. Don ta su, kipu adon si kibi. Lasi koson ne, chukoi buk te. Ses lo. Oh my la, my la, my. Aja. Puki yo. Kevang lek the yo, akeng akang ar klem lam lo. So, don atum finally. Vangbom, vangbom mat, nelitum adim an. Nangchele thurok lo yo. Dak pensi han kanyang vai pon rongpo. Thangta long pon pedet lo ke. Lasi dak nelitum adim han kanyang vai pon rongpo. Ingnam arlo, dong arlo kelut mat. Lapik lo. Oi, mang de la, mang kanyang ta. Thangta ta long pon pedet po yo. Han kiri je vang. Porque khara. Khali. Kunal ke jo. Loss lo. Kuing lok lap lo yo la. So theng nang kekrep man. Pini ke pajok pon det po. Arni kaprek si vangthupo. Nangpajok ye pon. Don atum non yo kelak kesang, kesang lo non. Kelak ong mat. Han ta longle han kevang ke han kiri je aphan si kevang bonta han ta ekok bonta long pon pe. Mehek ta longle lo, han kangjang ta longle, han thu ta longle, thang ta long pon pe lo. Lasi laso video ke dak pejut pon kok nang. Jongsi langmesen mate like, share, subscribe pipon vek tha lapen share vek tha nangtum ahin. Lapen unte laso video Karbi Anglong an pale tha guys. Koson ne le ne le ne ke Salman Khan pon det lo. Si kedo Karbi pina si Karbi Anglong an ke koson ne kelang atum do ne abine lasi Karbi Anglong an pale tha de. Lasi lapu lo guys, mo chetong bom nang.